Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, pea mei hono taloni māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio mai ʻiate kitautolu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Fakatapu ki hono ʻAlo māʻoniʻoni, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau taukapo, ko hotau fetongi huhuʻi. ʻI he funga ʻo ʻetau mate, naʻa ne hifo ʻo pekia. Pea ʻi he funga ʻo ʻetau moʻui, naʻa ne toe tuʻu. Ko e moʻuiʻanga ē ʻo kitautolu, pea mo māmani kotoa. Fakatapu ki hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e Laumālie ʻo e taukapo, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ke ne huluhulu kitautolu ki he moʻui, ki he folofola moʻui, pea mo e moʻoni ʻa e ʻEiki. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi vahevahe mo ha kiʻi poupou nounou. Moʻoni he moʻoni, hangē pē ko e ngaahi tala, ko e tuʻunga pelepelengesi eni. Ko e ʻEiki pē taha ʻoku taau mo e tuʻunga ko eni ke ne akoʻi kitautolu, mo ne akonekina kitautolu. Ka koeʻuhi pē, hūfanga pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ka ʻoku tau tuʻu ke tongia ʻa e fatongia, ko hotau fatongia totonu pē, ke fakaaʻu ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ke fakaaʻu ia ki he loto ʻo e tangata kotoa pē ʻoku mamata mai. ʻI ai ha kiʻi kaveinga toʻotoʻo mai he hoʻatā ko eni ke fakamaʻunga ki ai ʻa ʻetau talanoa ʻi he houa ko eni. ʻOku pehē mai, kaveinga: Teuteu, te ne hoko mai ha taimi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ki ai. Teuteu, te ne hoko mai ha taimi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ki ai. Toʻo mai ʻa e potu folofola mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Luke, vahe 12, pea ko hono 40 ʻo e veesi ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fakamaʻunga ki ai ʻa e huluhulu ʻo ʻetau talanoa ʻi he houa ko eni. Luke vahe 12, veesi hono 40. Ko kimoutolu foki ke mou toka teuteu, he ko e hoko mai ʻa e Fānautama ʻa e Tangata, ʻoku fai ia ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te tau ʻamanaki ai kiate ia. Veesi 40, Luke vahe 12 veesi 40. Ko kimoutolu foki ke mou toka teuteu, he ko e hoko mai ʻa e Fānautama ʻa e Tangata, ʻe fai ia ʻi ha taimi ʻoku ʻikai te tau ʻamanaki ai kiate ia. Fakataimi foki ʻe niʻihi ʻoku hanga ʻe ha fanga kiʻi meʻa iiki ʻo ne toʻoa ʻetau fakakaukau, pea malava ai ke tau tōmui ki he vaka, kapau ʻoku tau teuteu ki ha folau. Ka ko e taimi ko ē te tau aʻu atu ai ki he malaʻe vakapuna, ʻoku ʻikai pehē mai ʻe he kau ngāue ia pe ko e hā hoʻo fakamatala ʻoku fai, pe ko hoʻo feinga taukapo ʻoku fai. He kuo ʻosi tōmui e taimi ia. He ʻikai malava ke te toe fakafoki mai e taimi. Meʻa pē te te fai, ko ʻete toe puka ha vaka foʻou. Ka ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa mālie ʻaupito. ʻOku taha pē ʻa e vaka, taha pē ʻa e taimi, pea taha pē ʻa e tikite, pea ʻoku taha pē ʻa e faingamālie. Ka ko hota faingamālie ia. Pea kapau te ta tō mei ai, te ta misi, pe te ta tōmui pea mei he vaka ʻa e ʻEiki. Ka ko ʻeta tōmui ko ia, ko ʻeta tōmui ai pē ia ʻo taʻengata pea mei he ʻEiki. Te te tō leva ai pea mei he ʻofa, pea te tō leva mei ai pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo taʻengata pea lauikuonga. Kaveinga ʻoku pehē mai, teuteu, te ne hoko mai ha taimi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ki ai. Teuteu, he te ne hoko mai ha taimi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ki ai. Talanoa mālie kuo tau situʻa mei ai ʻi he Sāpate kuo maliu atu. ʻA e hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu, fakahinohino kitautolu ki ha ngaahi meʻa mahuʻinga, pea mālie ki hotau ngaahi laumālie, ʻa ʻene mataʻikoloa moʻui ka ko e ʻOtua. Pea pehē he talanoa ʻa e huluhulu ʻa e ʻEiki, hifo hifo pea mei he ngaahi veesi kimuʻa, veesi 22 ki hono 31. Ko e mataʻikoloa hotau laumālie ko e ʻOtua. ʻOku taha pē ʻa e mataʻikoloa ʻa e tangata ka ko e ʻOtua. Ko e Tamai, ko ʻete moʻui, ko ʻete Tamai. Pea kapau leva pea heʻikai malava ia ke te toʻo ʻa e fatongia fakaetamai. He ko e fatongia fakaetamai, ko e ʻOtua pē taha. Ko e fānau, ʻoku ʻi ai pē fatongia ia ʻa e fānau. Pea kapau leva te tau tuku ʻa e fatongia ʻa e tamai ki he ʻOtua, pea ko e ʻOtua ia te ne fai hono tauhi kitautolu. Kapau te tau fakaʻatā hotau ngaahi loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau, pea tuku ki mui ʻetau ngaahi fakakaukau fakaetangata, tuku ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tauhi mo tataki kitautolu. Pea ʻi he fakaʻosinga ʻo e veesi 31, ʻoku fakatafoki leva ai ʻe he ʻEiki ʻa ʻetau tokanga. Kapau ko e ʻOtua ʻoku tokanga ki ai hotau ngaahi loto, pea tā ʻoku taau mo kitautolu ke huʻu ʻetau tokanga ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea tō loto ai ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni ha konga lalahi ʻe ua. Pea ko ia ia te u talanoa pea fai mei ai ʻa ʻeku poupou. ʻUluaki, ko e koloa ʻo e puleʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e koloa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko hono ua, ko e maʻuʻanga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e koloa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku fakamatala he kamataʻanga ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni ha kihiʻi meʻa siʻi mo feifeiavale. Ha meʻa pē ʻe taha. Ko e kihiʻi meʻa ʻe taha ko ia ʻoku hā mahino mei ai, heʻikai malava ʻe he kihiʻi meʻa ʻe taha ē ko eni ke ne fai ha meʻa. Pea ʻi heʻene tuʻu taha pehē, ko e kamataʻanga, pea ko e kamataʻanga ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko ha ako naʻe polepole ʻaki ʻe he ʻEiki ke ne fakamatala ʻaki ʻene fiefia mo ʻene vikiviki ki heʻene kau ākonga ʻa e fuʻu koloa lelei naʻe tō pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua mo kinautolu. ʻA eni ia ʻi he hoʻatā ko eni. Pehē e fakatalanoa ʻa e ʻEiki ʻi he veesi hono 32: Naʻi fanga sipi tokosiʻi, ʻoua ʻe manavahē. ʻOku hā mei he lea ʻa e ʻEiki ʻa e matasiʻi, pea tāiliili ʻa e moʻui ʻa e fanga sipi. Pea toe hifo ko ē ʻa e veesi hoko, toe fakalea pē ʻe he ʻEiki ia ʻo pehē: He kuo finangalo ʻe hoʻomou Tamai ke ne ʻatu kiate kimoutolu hono puleʻanga. ʻI he fakakaukau ʻo e foaki, tau ʻosi mahinongofua pē kiate kitautolu hono kotoa. Taimi ʻoku foaki ai, te foaki ai ha koloa, pe ʻoku foaki mai ha koloa, pe ko ha paʻanga kia kita, ko e mafai kotoa pē, mo e totonu kotoa pē, ʻoku ʻiate kita, ʻoku te faʻiteliha kita ke te ngāueʻaki ʻa e paʻanga mo e koloa ʻoku ʻomi he kuo ʻosi foaki mai ia kia kita. Ka ko e foaki ʻa e ʻOtua ʻoku hā ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko e foaki mai ia ʻa hono puleʻanga. Tau fakatātā pē, kapau te tau sio fakatātā. Fēfē kapau ʻe hanga ʻe he Tuʻi ʻo Tonga ʻo ne foaki mai hono puleʻanga moʻo kitautolu, pe foaki mai moʻo kita. Ko e fakakaukau kotoa pē ʻi heʻete ʻilo pau ʻoku ʻomi ha puleʻanga meia kita. Ko e ivi mo e mafai ʻoku ʻia kita, ʻoku te ʻiloʻi ai te te lava ke te mapuleʻi, pe te te fai pē ha faʻahinga meʻa ʻi he mafai ʻoku te maʻu ki he puleʻanga ko ia. He ʻoku te ʻilo pau kuo foaki mai e puleʻanga ko ia maʻa kita. Ka e anga ʻetau fakakaukau, ke nofo ai ʻete fakakaukau mo hoto loto, ʻi heʻete ʻilo pau ʻoku ʻomi e puleʻanga ko ia maʻa kita. Ko e ivi mo hoto mafai ʻe nofo maʻu ia ʻi he puleʻanga ko ia. Ka ki he ʻEiki, kuo ne folofola ʻi ha lea mālohi moʻoni. He kuo ʻeʻa ai, neongo ʻene ngaahi fanga sipi siʻi mo manavahē. Ka ko e moʻui fakapuleʻanga, ka ko ha moʻui fakapuleʻanga, ko e pā ia, mo e pale ia ki he moʻui, ko ha haoʻanga ia ki ha laumālie, pea ko e ʻamanakiʻanga ia ki he moʻui. ʻOku tau nofo foki ʻi ha kuonga lahi hono ngaahi palōmesi. Lahi hono ngaahi palōmesi kiate kitautolu. Pea hangē nai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku te maʻu ʻi he moʻui, ko ʻete moʻui ia. Hangē nai ʻe lava e meʻa, e ngāue mo e poto ʻoku te maʻu ke ne maluʻi kita. Pea tukuakiʻi e masiva ʻenau taʻemaʻu ha meʻa ke tuʻunga ʻenau faingataʻaʻia. Falala pē e kau poto mo e kau tuʻumālie ki he koloa ʻoku nau maʻu, ʻo pehē ko ʻenau moʻui pē ia. Aʻu ki he ngaahi laumālie kehe, ʻoku nau pehē ʻi honau loto, ko e ivi mo e mālohi ʻoku nau maʻu, kuo ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia kiate kinautolu. Ka ko e kātokātoa ʻa e ʻū meʻa ko eni, ko e koto momole kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ʻe heʻene. ʻO hangē pē ko e fakatalanoa ʻa e folofola. Fakatau atu homou ngaahi ngaʻotoʻota. Ko e veesi hono 33 ia. Pea fai foaki ʻaki ʻa hono totongi. Ngaohi maʻamoutolu ʻa e ngaahi ʻanga paʻanga ʻe ʻikai ʻosiʻosi, mo ha koloa taʻeʻunu ʻi hēvani. Ko e potu ʻoku ʻikai ke ofi ai ha kaihaʻa, ʻumaʻā ha maumau ʻe haʻane. ʻOku huluhulu ai ʻe he ʻEiki ʻi heʻene folofola mālohi ko eni. ʻA ʻene pehē ʻi hono 34 ʻo e veesi. He ko e potu ʻoku ʻi ai ʻa hoʻo koloa, ʻoku ʻi ai foki mo hoʻo loto. ʻA ʻene fakahangahanga atu eni ʻene talanoa ki he mataʻikoloa ʻo loto langi. He kapau te te mataʻikoloa ʻaki ia, ʻoku maʻanu hifo ai foki ʻa hoto laumālie. Pea kapau leva ʻoku mohe ai hoto laumālie, ko e mālōlō ia ʻoku taʻengata. Ka ko ha laumālie ʻoku mohe ʻi he fatafata ʻo e ʻOtua Māʻoniʻoni. Tau fakaʻuta ange pē, kapau ʻoku mole haʻate uāleti, pea ko ʻete paʻanga ʻi heʻete fakafuofua kapau ko ha lau miliona ʻi loto ʻi he uāleti, pea mo e meʻa kotoa ʻoku te moʻui ʻaki ʻoku faʻo ʻi he uāleti. Pea kapau leva ko e uāleti ia ko eni ʻoku ʻikai ha paʻanga ia, pe ha koloa mahuʻinga ia ʻi loto, ko ʻete tokanga mo ʻete fakakaukau ʻoku ʻikai ko ha fuʻu loko meʻa ia. He ʻoku ʻikai fuʻu mahuʻinga ia kiate kitautolu, ki he tokotaha ko ia ʻoku haʻana ʻa e uāleti ko eni. Pea kapau leva ʻoku ʻilo hifo ʻe he tangata ko eni, ko ʻene uāleti ʻoku ʻi ai ʻene koloa mahuʻinga, ʻa e meʻa ʻoku ne moʻui ʻaki, ʻa ʻene lau miliona, ko e ʻātakai kotoa pē ʻo e tangata ko eni, kuo pau ke uesia kotoa ia. He ʻikai ke te pehē ke te fokotuʻu kita ha taimi ke fakangatangata ai ʻene kumi. ʻE ʻikai te ne tuku. ʻE ʻikai te ne tukunoaʻi ʻene kau maheni. ʻE ʻikai te ne tukunoaʻi hono fāmili ke nau tokoni mai ke kumi ʻa e meʻa ʻoku ne moʻui ʻaki. He ʻikai te ne tukunoaʻi foki ʻa e kakai kehe ke nau tokoni mai ki hono kumi. Te te ui he letiō, te te fou atu he ngaahi hala kehekehe ʻi hono kumi. He ʻikai te ne tukunoaʻi hoto taimi ki ha meʻa kehe ange. Neongo te te mohe, ka ʻoku ʻikai haʻate mālōlō. Pea neongo ʻoku te kai, ka ʻoku ʻikai pē ha mākona ia. Neongo ʻoku te inu, ka ʻoku ʻikai ha fiu. Tau fakatokangaʻi ange. Ko ʻete nofo ʻo ʻamanaki ki ha meʻa ʻoku fuʻu mahuʻinga ange ki hoto loto. ʻOku ʻotomētiki pē ʻa e uesia e ʻātakai ʻoku te ʻi ai. ʻOku ʻikai ha laine ʻoku te fokotuʻu ko ha fakangatangata ʻa ʻete tali, pe ko ʻete ʻamanaki, pe ko ʻete kumi pē kae ʻoleva ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku te fiemaʻu, pe ko e meʻa ʻoku te moʻui ʻaki. ʻO taki mai leva ai kitautolu ki hono ua ʻo e poini ke fakaʻosi ʻaki ʻetau vahevahe. Ko e maʻuʻanga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e maʻuʻanga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ai ke fakafiekaiaʻi mo fakafieinuaʻi kitautolu, kae lava ke tau fiemaʻu. He ko e mālohi, ʻoku ʻikai ke haʻu e mālohi mei he meʻakai. ʻOku ʻikai haʻu e mālohi mei he meʻakai, pe ko e meʻa inu. Ka ko ʻete fiekaia mo ʻete fieinua, ʻoku ne langaʻi ai kitautolu ke tau kumi. ʻOku ne langaʻi ai kitautolu ke tau mālohi, ke tau vivili atu. Ke tau vivili atu mo hulu atu ia, ʻo hulu atu ia ʻi he mālohi, ʻi he mākona, pea mo e fiu. Ko e moʻui mākona mo e fiu, ʻio, ko e moʻui fakafiefiemālie, mo e moʻui fiemālie heni, ko ha fakakaʻanga ia ʻo e moʻui feinga, mo e moʻui vilitaki. He kapau ʻoku ʻikai ha moʻui, ha holi atu, tā ʻoku ʻikai haʻate kehekehe pea mo kinautolu ʻoku tākoto maʻu ʻi faʻitoka. Ka ko e talanoa ʻi he veesi hono 35, 36 mo hono 37. Ki he moʻui ʻoku tuʻu kalikali mo holi ʻo vivili ki hono ʻEiki. Ko e mālohi mo ha ivi ha tangata ʻoku nofo loto ia ʻi heʻene mataʻikoloa, ka ko hono ʻEiki. ʻOku ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ʻa e fakatātā ko eni ki ha ʻeiki mo ʻene tamaioʻeiki. Mahino mei he fakakaukau, ko e fakakaukau ʻa e fakatau ʻa e pōpula ʻi he taimi ko ē, ʻoku filifili pē ʻe he ʻeiki ʻene kau pōpula. Kae fakatau maʻu pē ʻe nautolu ia ha taha kehe. Pea fakalaka maʻu pē ʻia nautolu ʻi he fiefia vale, kae tuʻu pē mo ne sio mo ne pehē, ko e kovi au mo e palakū. ʻOku tonu ai pē mo au hoku fehiʻa mo hoku sītuʻa. He kuo tatau pē mo ʻeku moʻui, ʻeku moʻui pea mo ʻeku mate, ʻoku ʻi ai ʻikai hana kehekehe. He kuo u tuʻu heni, kae hangē au ha ʻata pē. ʻOku nau taʻefiesio mai kiate au. Pea kapau ʻoku maʻu ʻiate au honau mata, ʻoku nau fehiʻa leva ke sio kiate au, pea nau milihi ia. Pea faifai ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻoku ne fotu mai he nāunauʻia ʻi hono teunga, ke ne fakamaʻu hono ongo fofonga ʻiate au. ʻO ne fakatau ia. ʻO ne ʻave taʻe hano ʻeke. ʻO ne ʻave taʻe hano fehuʻia. Pea ne pehē ʻi hono laumālie, kuo u fakatatau au ki he mate, ka kuo u koloaʻia ʻi hoʻo moʻui, ʻe hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. Kuo u tala atu, ko e mataʻikoloa ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻoku taha pē. Ka ko e fofonga ʻofa naʻe fakamaʻu ki ai, ʻo ne maʻu ia. Kāinga, ʻoku pehē ʻa e fakaʻamu ʻa e malanga ʻo e hoʻatā ko eni. He neongo kuo foaki mai ʻa e puleʻanga, kae ʻikai ke tau mataʻikoloa ʻaki ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIo, ʻa hotau ʻOtua tonu. Tā ʻoku ʻikai ha mateuteu ia ʻiate kitautolu. He ko ia ʻa e matapā ki hono puleʻanga. Ko ia ʻa e kī ki he matapā. Kapau leva naʻe fakatau kitautolu ko e kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga ʻoʻona, te u fakamanatu atu muʻa eni, tā ko ʻetau nofo ni ʻoku ʻikai ke fainoa ia. Tau sio holo pea tau sio atu. ʻOku tau nofo ʻi he fale hotau ʻEiki. ʻOku tau kai ni ʻi he meʻakai hotau ʻEiki. ʻOku ta inu ni he meʻa inu hotau ʻEiki. Ko e fale mo e koloa mo e fānau mo ʻetau moʻui kātoa. Tā ko e ʻū ni meʻa kotoa pē ia, ko e meʻa ia hotau ʻEiki. Pea ko e fakaʻulia ia ʻi he hili ʻetau nofo ʻi he funga ʻo e meʻa hotau ʻEiki, pea haʻu ia ʻo tuki mai, ʻoku tau moʻua kitautolu ʻi he fakaekitautolu pē, mo momole atu ʻi he ngaahi nāunau ʻoʻona, kae ngalo ia ʻiate kitautolu ʻa e taha ʻoku haʻana. Siʻi kāinga, ko e taimi, ko e taimi eni mo e kuonga ke tau fakafoki hotau ngaahi laumālie ki he laumālie, ki he taha ʻoku haʻana. Ke tau nofo fakaʻamu pē, he ka hoko leva ʻene haʻu, ʻoku tuʻu maʻu ai pē ki ai ʻa ʻetau ʻamanaki, ʻa ia ko hotau fakaū ia. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai, teuteu, te ne hoko mai ha taimi ʻoku ʻikai ha ʻamanaki ki ai. ʻĒmeni.